Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahr Ramadan sayyidus syuhur syahrul mubarak. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Sininna tomalebbikki engkae maringkalinga mattumaning rinna iyawe subu mabbarakkae, alhamdulillah wa syukurillah. Tenre seddikko ritu, ruttameni kapang wenni maka lima. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mamuare'i puasata li patangngesso labe'e, insyaallah engkai naterima madeceng Puang Allah Ta'ala. Amin. Pertanyaan yang engkae melo ribali ri wettuewe. Pertama, iyanaritu seddi pertanyaan tanpa nama. Pertanyaannya mengenai satrul aurati wajibun. Ya, ya. Atutukenna goro'e waji'i. Ya, ya. Ri sesena sellengnge, utamana selleng makkunraie. Ya. Tetapi menurutku rini, permasalahanna makkada engka yero makkunrai de'na melo umpamana mattutu aurat, karena nita yero pada-padanna umpamana makkunrai de' nattutu aurat. Ya, ya. Bettuanna ada, kurini menurut alena makkada, de' ututu'i urekku nasaba namo tauwe makko mato. Jadi kuni permasalahan makkada, bagaimana ero menurut guru tero istilahna makkada, makko mato yanu. Ya, ya, ya. Ya, ini menjadi tradisi. Ya, ya. Iya. Jadi, to makkutanae perlu dolo dibacangnge seddi ayat, tujunna iyaro pakkutanana, nasaba iya malo ladde iya pakkutanana iye. Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyal ula." Taro marenreng ri bolana makkunraie. Iya. Aja' na marjalela, pappada to gau'na Arab jahiliyae, bettuanna aja' nassu buka aurat, pappada makkuna jahiliyae. Iya, yang pertama nangnge pakkutanana, aleng to makkutanae makkada, tauwe makko mato. Jadi, kadi lalenna tu kita anre gurutta, makkada na wedding riala contoh nu majae. Iya. Iko majae pale tau pesan di makkada pesangi. Iya, loka maccoe iyanu sama iyanu makko mato, apalagi narekko jadi ustaz larapanna maccoe, aja' de' nakkoro. Iya. Nasaba akkurangenna panessa makkedai idi makkunraie. Iya. Bakka betanamu burane narekko masalai musti dilorai monro bolata. Oh, iya. Sehingga dua cerita cedde melo ripangoloang betana to makkutanae. Iya. Yang pertama, kissana Pangulutta Aisyah. Ri wettunna mate Pangulutta Umar bin Khattab. Iya. Kapura saweng atu disinggung maddiolo makkeda. Iya. Nellaui Pangulutta Aisyah sarekkuammengngi Umareng dikubur katte di Masjid Madinah. Sibawa di seddena Pangulutta Abu Bakar. Abu Bakar, iya. Na wekka tellu nellau Abdullah, de' natarima Pangulutta Aisyah. Iya. Wekka eppa nappa natarima. Iya. Gangkana natarima kani Pangulutta Aisyah, narejing ka Abdullah ye. Nasaba, narekko engka tau dilemme ri lainna ambokku sibawa lakkaikku, iya, musti mattutu aurakka narekko lokka serewi kuburu'na. Iya. Ya, padahal betanaga, iya to mate ye. To mate, namasiri mupa Pangulutta Aisyah mappitang ure'na mate Pangulutta Umar wetturo. Iya. Nah, jadi apalagi narekko to tuo dipitang. Sedangkan to mate, ya, Pangulutta Aisyah dipitang, iya, nasaba itu to matewe. Asenna mi mate, tette makkita, tette marengkalinga. Iya. Ini cerita pertama. Iya. Yang kedua, iyaro to riolota engka diaseng tu maberre. Maberre, iya. Maberre. Iya. Iyaro akkattana makkeda ko to mabbissa bare tu, idi makkunraie, iya, iyatu bare mallise'e maradde. Iyatu de nallise monang. Iya, iya. Jadi nupa-nupa nengka makkunrai maradde ri bolana, to malise iyatu, to makessing iyatu. Makapa irekeng? Iya, iya. Nengka si muta massu makapa iyatu, makapa. Jadi iyaro passabarenna onnang aya'e, orang mette marenreng beta monro ri bolae, nasaba ko tidak messuki buka aurat sama dengan orang jahiliyah. Iya. Apalagi makkukkue engkana istilah jahiliah modern. Iya. Yakko riolo bettuanna istilah jahiliah kolot. Iya. Ko makkukkue jahiliah modern, narekko ero tauwe, napita-pitangngi ure'na kiri kanan. Iya. Bahkan kadang-kadang orang pakai baju tanah baju manipi, Iya. rok nipi dan seterusnya, tentu di ibarat to pakai yarega cumpa ure'na. Ya, jadi iyanaro bettuanna gana napannessai akorangnge nenengnge. Iya. Misal Pangulutta Aisyah, sarekko iya to makkutanae. Iya. Aja tale contoh anu masalae, passatta masalah to aja taccueri ko anu masalae. Iya. Akkoro jawabanna. Jadi ko dende guru taro mala contoh torolota makkada, yero bisenna barra'e, bettuanna narekko yero makapa ero, Iya, iya. Mawangngi. Iya, mawangngi. Tapi yero malisae, radde'i. Iya, betul, betul. Kira-kira siddi to contoh kapa, permasalahan yero umpamanya, narekko anu malebbi perlu disubbu. Iya, iya. Umpamana yero ulawengnge kapa ro. Iya, betul, betul itu. Pura sisubbu, subbu mosi. Iya. Pakua di tandang, berarti Pak Haji itu malebbi. Iya. Iya, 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 iya. Betul, betul itu. Jadi mappakuniro pertanyaanna pole ri tanpa nama kini mengenai satrul aurati wajibun. Iya, iya. Attutukenna kaurae waji'i, Iya, iya. Lao ri ku masselleng makkunraie. Betul. Ya, umari kurini engka maringkalinga lalenna ye wettu subuewe. Ya. Sibawa napahang sibawa madeceng, nennia sinnero mengkalingangnge, yero pale biasa ero umpamana lakukan seperti itu, ya mudah-mudahan bisa dirubah, artinya ajana yero irita makkeda namo yanu makkoto, jadi ada tu wattu tu aura. Jadi, ya, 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 apalagi misalnya makkukkuewe irita ro ri suro kabarae, maupun di layar kaca televisi ero, mega niro istilahnya mau meniru pakaian-pakaian barat. Ya, betul itu. Ya, terima kasih. Kemudian pertanyaan berikutnya pole ri Abdul Jalil di Jalan Pelabuhan Doping, Ya, ya. Kecamatan Pinrang, Kabupaten Wajo. Pertanyaannya, seseorang salat berjamaah zuhur di belakang saf sendirian. Ya, ya. Memasuki rakaat kedua, datang makmum lain Ya, ya. yang menemaninya. Ya, ya. Setelah imam salam, ia berdiri dan meneruskan rakaat kelima Ya, ya, ya. sebagai ganti rakaat pertama tadi yang dianggap tidak sah. Ya, ya. Karena melakukan salat sendirian di belakang saf. Ya, ya. Nah, pertanyaan ini, apakah salatnya sah dan bagaimana mengatasi hal seperti itu? Ya, ya. Ya, dari Kak Abdul Jalil. Ya. Jadi, makanya rekko engka mappakkuro. Yang pertama, perlu ko to bettuanna mabbere jama, engka diaseng massebbo. Iya, iya, massebbo, engka tu diaseng disebbo tongo to bettuanna pallawangenna jiji to ditama tauwe. Iya. Pallawangenna jiji ero beratna tega majarang-jarang. Iya. Ini diutamai. Ini yang pertama ko laleta. Iya. Yang kedua, akkattani ro assamuja sempajanna ko mappakkatu tauwe. Sessa sempajanna, appala berjamaahna mi ya kurang. Nasaba dena sipammulang onnae dua munri. Iya. Bennengnge mattette seddie, dena kan lolongeng appala berjamaah, engkamu tambahaneng, engkamu cedde mi lolongeng appalang. Iya. Jadi ko sempajanna samui, appala berjamaahna mi kurang, narekko seddi mi dimunri tauwe. Bettuanna engkamu bantuanna maddimunri. Ko seddi matteru-teru, dega appala berjamaah lolongeng pada waktu itu. Tapi assamui sempajanna. Iya. Assamui sempajanna. Appala berjamaahna mi kurang. Nasaba engkamui paggenna kedua maddimunri. Iya. Ya, aku rakattana ro. Oh, iya, iya. Iya. Terus, pertanyaan berikutnya dari Radis Pasan Kintal di Jalan Bhayangkara, Sengkang ini. Ya, ya. Di sini permasalahannya yaitu mengenai foto yang ditempelkan pada amplop undangan. Ya, ya, betul. Ya, kalau saya bacakan begini bunyinya. Ya, ya. Belum dilaksanakan pernikahan atau belum dinikahkan oleh Pak Penghulu dan itu sudah mulai berdampingan atau berpelukan. Ya, ya. Nah, itu sekarang ada buktinya, yaitu memperlihatkan adegan gambar atau fotografer di luar amplop. Ya. Dan kemudian di sini saya tanyakan, apakah pernikahan ini sah atau tidak? Dan kemudian apakah tidak termasuk salah satu kebudayaan Barat ataukah merupakan kebudayaan Bugis? Oh, iya, iya. Dari Radis. Ya. Aja ni mappakkue. Iya. Yeko iyaro nikkana sah. Nekia iyaro pangkoko na harang onnangnge. Iya. Harang iyaro berpelukan narekko de pura akad nikah. Iyatu passabareng pura wanjurka iya salah satu tempat untuk ceramah khutbah nikah. Maka narekko engka melo botting, loki tampilkan foto, aja ne calon bottingnge. Iya. Nasaba tentu calon bottingnge mengundang, yang mengundang orang tuanya. Dia orang tuanya menampilkan foto, bukan orang yang mau kawin. Apalagi foto yang belum nikah, belum akad nikah. Ada na wedding. Iya. Nah, jadi ko to mabbicara essaka nikkana, samu nikkana. Nikki harang pangkukanna. Iya. Haram artinya ko ke harang berarti de maka kurang barakkana. Nasaba betanaga iyaro, de'pa nawedding sigessana, sigessana. Apalagi berpelukan de nawedding. Jadi makkoro. Yang kemudian iyaro pengaruh-pengaruh barat semetongenna, pengaruh barat campur dengan pengaruh adat. Iya. Jadi, batang kita sebagai sellengnge, de nedding ditiroi bangsana iyaro. Iya. Aja pa dia ulangi lana, maka narekko loki tompelka betanaga foto, fotona tomatoanna dua-dua. Iya. Nasaba memang dalam undangan foto betanaga iyanaro di mengundang orang tua. Jadi, iyanaro diapitang aja na fotona to melo botti, de pernah pura nikah, akad nikah. Iya. Itu akadtana agamata. Ya, barangkali yang dimasukkan di sini, terutama yang bersangkutan makkeda supaya nisseng makkeda, oh, yanu lo botting. Iya. Ya, sehingga natampilkan iyaro fotona sekalipun denre menurut kurini permasalahanna makkeda, mungkin ada dengan ada yang berpelukan, dan sebagainya. Iya. Tapi narekko untuk lo paham, makkeda lo botting kan kasana di laleng. Iya. Yang paling dikenal itu orang ya, orang tuanya. Orang tuanya. Iya. Ya, anak itu yang menjadi masalah. Jadi bukan kehadiran kita menghadiri undangan karena anaknya. Iya. Kita menghadirkan orang tuanya itu. Nah, jadi mesti tak yang tampil orang tuanya. Iya. Aja na anakna nasaba di samping memang larangan agama. Yang kedua yang dikenal dalam undangan itu adalah orang tua, bukan anaknya. Iya. Yang pakkura katana agama. Karena pura menana atur agama yang memang bisa dan juga yang tidak bisa. Iya. Jadi pada kesimpulannya makkeda, koloki pe teri gambara, ya gambarana atau fotona na, to dua pajajianna, ambo'na ya, yarega indona. Kemudian permasalahan yang kedua, ini menurut Radis Seni, makkeda makkukkuero mega toni ritero makkukkuewe, makkunraie, botan alhamdulillah to syukur mitai, pakeni jilbab. Ya, sekarang namanya jilbab atau penutup aurat. Tetapi sisala yero bettuanna ada pangkokenna sibawa yero jilbabna. Bettuanna ada bahkan melakukan adegan-adegan ya bersama dengan lawan jenisnya. Nah, contohkan kurini, misalnya di rapat duppang umpamana. Kira-kira pakai kira-kira jilbab, tetapi dia melakukan hal-hal yang tidak semestinya dilakukan seorang wanita bersama dengan lawan jenisnya. Ya, pakkoro dan beberapa contoh tempat ya. Bagaimana menurut Gurutta ini? Jadi yang pertama adalah dari pangolongan si ero. Iya. Sebelum dalil Al-Quran ya, dalil adat dulu dengan orang tua kita. Iya. Maka pesanna toriolota makkeda di lalenna lontarae. Iya. Engka tu matu nang sewa wettu, iyami diaseng boroane tongeng-tongeng. Iya. Boroane mule puru sulara'na. Iya tommu diaseng makkunrai tongeng-tongeng, makkunrai mule mikkingi wiring lipa'na. Iyana bettuanna makkukkue, jadi bettuanna ada iyaro akkatana. Iya. Iyaro litutu bettuanna aurat. Iya. Auratna borane palang na posina na uttuna. Iya. Sedang bettuanna ga auratna makkunrai iya manna jadi lipa napau, iya toriolota nasaba supaya di anu. Karena jadi iyaro narekko engka tau salah gunakan bettuanna iyaro kata-kata istilahna makkeda, matoro bona nekke macikking ro'na. Istilah sekarang. Iya, de wedding, de wedding na bettuanna ga napau ero. Nasaba itu passabarenna. Ada salah seorang penyair muslim di Mesir, makkeda nakritik idi bangsa Indonesia, makkeda Indonesia majuni asellengenna. Iya. Tapi depa namaju akidana. Iya. Sehingga engka istilahna, iyaro salah seorang penyair muslim di Mesir makkeda, "Al-Islamu mahjubun bil muslimin." Iya. Naiya sellengnge, sellengnge iye. Iya. Tanaga, tania laing tu selleng, laing tau selleng. Naiya sellengnge terhalangi, tassampui. Na karena umat sellengnge muta nasabari. Iya. Iyana ampe-ampena onnangnge bettuanna ga selleng. Iga mallesu-lesu selleng. Iya. Iga menno selleng. Iga boto selleng. Iya. Iga sompa kubur selleng maneng. Biasa wujud muslimin. Iya. Apalagi narekko onnangnge dihubungkangi di lalenna Al-Quran Malebbi Surat An-Nur ayat 31. Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Iya. "Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw abaihinna." An-Nur ayat 31. Ya, saya sekali dulu ini karena waktu kita sudah sampai 15 menit. Iya, iya. Insya Allah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kekuatan dan kesehatan kepada gurutta, ya, insya Allah, untuk ke subuh berikutnya dalam acara yang sama, ya, Dialog Kalbu ri Radio Suara Sadia. Mudah-mudahan engka makkutana yang ke pura dijawab, ya, insya Allah, napahang siwa madeceng, ya, aga napangola denre gurutta ro, dan lebih kurangnya mohon dimaafkan. Selamat makan sahur dan menjalankan ibadah puasa. Semoga diberikan kekuatan lahir dan batin. Pada salama, wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.